flashes. Some smoke. Some smoke. Ah, see, ei ole smoke, see on tiir käes. See on kõrgi pisar käes ju. Tüüra. Meil ei ole kaasi maske. Või... Ta on spesifid neli on flash. Okei, ma praegin uuesti, ehk on kolm. Fuck you. Sa pead crouchima ja see. Võtta enda. Sa pead, kui sul on lesta liitas, pead crouchima. Kolm on flash. Kolm on flash, okei. Ma olen valmis? Jah. Okei, mina ja siis Juhan sellises järjekorras. Ja pusti viimasena. Jah, tõvai. See uks lähti käe. Tõvai. Ma viskan flashi, nii. 3, 2, 1, mark. Fuck! Pelikatse! Don't shoot! What the hell? Police! Kuule, siin on mitu kohta. Kas me siit käisime üle? Jah. Käisime ja... Okei, siin on veel üks koht, kus saab üles minna. Tuleme nüüd üle. Jah. Okei. Sealt. Ah, sealt me... See on sama kohta. See on tiisingi peale lihtsalt. Kusti, lähme edasi siit või? The cameras, they still came crashing in here, shooting like madness. What the fuck? Hands up! Tee. Thank you, Terry. We're reporting live, just a few blocks... Seal on keegi, fuck. Mul on taser väljas, ma võin esimesena minna, mul on see. Oi, mine siis keera paremale ja auto on teiselt küllilt. Okei. On your go. Oi, 3, 2, 1 ja go. Lock door. Mission complete. Put him on safe and let him hang, man. We're done here. Oh.